Marai lama ma hpe anhte lu la dat nna, dai aten hta lu la ai kabu gara lam hta e, marai langai ngai hpe anhte ra kadawn taw nga ai lam hta karum matum lu dat ai shaloi, anhte lu la ai kabu gara ai ngwipyaw ai myit sim myit sa ai lam gaw, grau nna mai kaja ai lam rai nga ai. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw nga u ga ngu shakram ai. Dai ni ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, chyeju hpring ai lata ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Yang shawng nnan Chyum daw langai mi hpe rau sha madat hkam la ga. 112 lang na Shakawn Kungdawn laika daw kaji 9. Shi gat hkai nna matsan mayan ni hpe gam jaw mu ai. Shi a dinghpring ai gaw htani htana anga nga ai. Shi a n-rung arawng hte rawt nga lu ai. Jang gaw, ndai gaw hpa hpe mu lu ai ta nga yang, shi gat hkai nna matsan mayan ni hpe gam jaw mu ai. Jang dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte gaw hpa sha ra ai i nga shaloi, masha ni kaw na anhte lu la na hpe sha anhte grai ra ai. Masha ni kaw na lu la na hpe sha anhte myit mada ai. Anhte hku na ra rawng taw nga ai ni hpe matut na bai gam jaw gam ya na, bai karum na lam anhte gaw grai gawng kya ai. Anhte lama ma lu la dat nna, kabu ai hta, pyaw ai hta, masha ni hpe ra rawng nga ai ni hpe, anhte hku nna e tsawra myit majing hte karum matum dat ya lu ai shaloi, anhte lu la ai kabu gara myit ngwi myit pyaw ai lam gaw, yawng hta na grau na mai kaja ai re. Dai gaw dai ni anhte hpa hpe la na, dai gaw dai ni anhte masha ni kaw na sha anhte la taw na i? Shing n rai yang, karum ai wa, jaw ai wa, gam ya ai wa anhte tai na i? Dai gaw la ai lata hte jaw ai lata, gara gaw grau na manu dan ai, gara gaw grau na chyeju hpring ai ta? Dai gaw, manang wa hpe jaw ya ai, karum ya ai, gam ya ai lata gaw grau nna chyeju hpring ai lata re. Ndai lam hpe dai ni anhte langai hkrai na asak hkrun lam hta hkawn hkrang let chye na na hpe n-gun jaw mayu ai. Dai gaw dai ni anhte kaning re ai lata tai taw ai, dai ni anhte magam gun ni mung n nga, anhte nawku hpung masha ni ya, anhte yawng a asak hkrun lam, dai ni anhte gaw la ai hta na gam ya ai chyeju hpring ai lata rai u ga. Dai ni anhte magam gun ni nkau mi mung hpa rai ta nga shaloi, manang ni kaw na la na ram sha anhte myit ai. Manang ni anhte hpe jaw ai hpe sha anhte myit mada ai. Anhte hku na bai gam ya na, anhte hku na bai jaw na, anhte hku na bai garan na hpe anhte n kam ai, n kam ai ni law law nga ai. Dai majaw, dai ni tsun mayu gaw hpa ta? La ai lata hta na, manang ni kaw na anhte ja la taw nga ai hta na, manang ni hpe anhte gam ya ai, karum ya ai, tsawra myit hte anhte matut na garan kachyan ai lam gaw, grau na mai kaja nga ai, grau na anhte shakawn hpa rai nga ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte dinghku ni hta e, matsan ai hpe kadai n ra. Rai timung, dai ni anhte gaw hpa sha byin taw n nga, dai matsan ai hpe anhte gaw jam jau ai, matsan ai, yak hkak ai ngu hpe anhte aten na na gang da hte bung taw ai. Dai gaw dai ni anhte ndai hpe aten na na n gang da ai sha, ndai hpe anhte ni shaden kau lu ai ni, anhte ni ndai hpe shapraw kau lu ni rai na matu gaw, hpa ahkyak ai ta nga shaloi, anhte kaw na shawng nnan manang ni hpe e karum ya, gam ya lam hpe grau nna galaw ra ai re. Dai majaw ni dai matsan charen re ai kaw na, matsan jam jau ai kaw na anhte lawt na matu, anhte grau nna ndai kaw na anhte ni bai bran lu na matu, bai pra lu na matu gaw hpa ra ai ta? Anhte langai hpra na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang kaw na chyeju anhte lu la sai, Karai Kasang kaw na mai kaja lam anhte lu la sai, ndai lu la ai hte maren, nang lu la ai hpe matut nna manang ni hpe bai garan kachyan ya u. Myen ga malai gaw ning nga tsun ai, mashi lu malu, malu lu mashi, nga na tsun ai. Dai gaw dai ni anhte n nga ai, anhte n lu ai, anhte yak ai nga na, anhte gaw manang ni kaw na hkrai sha anhte ja la taw na, anhte kaw na shaw ai lam, anhte kaw na bai shabra ai lam, hpa n nga ai, nga yang mi sha tsun ai Myen ga malai, malu lu mashi, anhte ni n gam ya, anhte n ap nawng ai, anhte n lu garan ai magang, n lu garan magang, anhte n jaw magang, anhte kaw grau na yawm wa magang re. Dai majaw ni anhte na ahkyak ai gaw, hpa lam hta mung nga grau na tsawra ai myit hte, Dai Madu a myi man hpe tau let dai ni anhte gaw, karum matum ai lata ni anhte tai ga, manang ni hpe chyeju garan ya lata ni anhte tai ga, manang ni hpe chyeju ginlen ya ai lata ni anhte rai ga, n-gun jaw mayu ai. Dai majaw manang ni hpe karum ai, manang ni hpe jaw ya ai, shang lawm ai, anhte garan kachyan ai lam gaw, anhte a asak hkrun lam hta galu kaba awng dang wa na lam, nga mu nga mai na lam a chyinghka re nga hpe i anhte chye lu ai. Dai majaw, dai ni nang kaw tsun ai, shi gaw gat hkai nna matsan mayan ni hpe gam jaw mu ai. Dai ni anhte gaw kadai hpe gam jaw nga ai, anhte kadai hpe gam ya nga ai. Dai ni anhte gaw manang ni hpe gam na hta na, tinang gaw shang na hpe sha grau na anhte myit mada ai ni re, grau na anhte ra ai ni re. Yang gaw, mungga hta hpa tsun ai nga yang, dai hku na gam ya ai wa hpe gaw hpa tsun ai ta nga yang, shi a dinghpring ai gaw htani htana anga nga ai. Yang dai ni anhte gara hpe lata la na, gam jaw gam ya ai wa a asak hkrun lam hpe gaw shi a dinghpring ai htani htana anga nga ai, nga na tsun da ai lam hpe anhte mu lu ai. Shi a nrung arawng hte rawt nga lu ai. Dai ni manang ni hpe anhte yak hkak ai ni hpe karum ya, yak hkak ai ni hpe jaw ya, gam jaw gam ya ai a marang hta, dai ni anhte gaw yawm mat ai lam n nga ai. Grau nna rawt wa na lam, jat wa na lam, galu kaba wa na lam a ningpawt re ngu hpe i, dai ni mungga hta anhte mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra a lata gaw masha ni hpe i chyeju jaw ai lata, chyeju ginlen ai lata, karum ya lu ai lata, sak jaw lu ai lata ni rai u ga, chyeju hpring ai lata rai u ga, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu re. Matut na Chyum daw langai hpe hkam la ga. Mahte laika daw kaba 10 kaji 8 hpang 3 hta kaning nga tsun ai ta nga jang e, jahpu n ya ai sha nanhte lu la mu ai, rai nna, jahpu n hpyi ai sha jaw ya mu. Ndai gaw hpa hpe tsun ai i nga shaloi, Karai Kasang kaw na mai kaja ai lam, Madu Yesu Hkristu a mai kaja lam hpe anhte ni manu jahpu n jaw ai sha, anhte hkam la lu sai. Dai hte maren da, jahpu n hpyi ai sha bai jaw ya na hpe, dai ni mungga hta anhte mu lu ai. Dai gaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hpe, anhte manu jahpu n jaw ai sha anhte hkam la lu saga ai. Dai hte maren mung, anhte langai hpra na asak hkrun lam hta ra ai gaw, anhte a htingbu, anhte a grup yin, anhte a manaw manang ni hpe e, dai Karai Kasang a mungga hpe matut nna anhte gaw ginlen ya na matu re, jaw ya na matu re. Anhte hpa lu na ngu ai hpe myit mada ai hku n re sha, shanhte lu na hpe anhte myit mada let, jaw ya na matu bai, garan na matu bai, ginlen na matu re. Dai ni anhte na asak hkrun na, anhte a myit masin gaw kaning re myit masin ni law ai ta nga yang, ngai ndai ram jaw dat yang, ngai ndai ram bai lu ra ai, ngu myit masin anhte gaw rawng ai. Ndai lam gaw grai matsa shabat re, Karai Kasang a man hta mana maka n hkrak ai myit masin re. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni langai hpra na asak hkrun lam hta gaw, anhte shanhte kaw na hpa baw lu na ngu ai hta, anhte ni shanhte hpe hpa baw lu jaw na ngu ai gaw grau na madung re. Dai majaw, dai ni kamsham ai kashu kasha anhte langai hpra na asak hkrun lam la ai lata sha n rai u ga, manang ni hpe chyeju bai jaw ai lata mung anhte tai ga, manang ni hpe bai garan ya lu ai, manang ni hpe bai sak jaw lu ai, anhte hpa baw bai lu na ngu hpe n myit mada ai sha, shanhte ni Karai Kasang a mai kaja ai lam hpe lu la mu ga, ngu ai myit masin de matut nna chyeju ginlen ai, chyeju hpring ai lata ni tai wa ga, ngu na e, dai hpawt ngai hku na mungga kadun mi hte n ram mi yawng hkra hpe n-gun jaw ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte mung, gaja wa manang ni hpe chyeju jaw ai lata madu ni tai u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.